kasar-kasar. Oh, demen serminang isiq Nabi, ternyata iman sahabat niki ye melepuh, ye beletung. Oh, ye saq aseq laloq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serminang sopoq sahabat saq menu laloq ruan iman. Oh, ye saq ketuan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muaz, ma hadzal ladzi iktasabat yadaka?" Eh Muaz, ape jaq wah gaweq yaq mboq meni laloq ruan iman? Wah kembeq yaq mboq meni laloq kekasar iman? Sangkaq meni laloq ruan beletung iman? Ya Rasulullah, ampure. Ye wah ruan keadaan tiang niki. Yaq mboq meni ruan iman tang beletung, yaq mboq meni ruan iman tang lukeq, yaq mboq meni ruan iman tang melepuh. Sengaq enggaq jari pegawean tang tiang lalo angkat tambah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حمدا لربي وخصنا بمحمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع دعوته وشرع على سنته وإتباع ملته إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Dane-dane para al-mukarramun, para alim, para ulama, para asatid, niniq mamiq, sanak bija, inaq amaq, kadang jari, yang dewek titiang muliakan, hafizakumullahu jami'an, moga-mogi pelungguh side tiang senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mudah-mudahan saq tetep tejaga ruan iman, Islam, tauhid, makrifat pelungguh side tiang. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan tetep tejaga ruan kesehatan siq side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dait inaq-inaq tiang mudahan endah tejaga selakian adeq ndeq merariq malik. Amin ya rabbal alamin. Kepeliq mending kena amin, sai sekeq. Nggih. Inggih, sedurung dewek titiang matur, sekadi tantang saq teperentah temanikang siq dane Ustadz Jumaili, S.Pd.I. Dewek iring ragam pelungguh senamian bersyukur tipaq deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Caran te bersyukur, inaq amaq, araq jelo. Caran pelungguh side tiang bersyukur, basan ulama, pertaman adalah asyukru bil lisan, tengiring bersyukur isiq ucapan lisan pelungguh side tiang, paling ndeq dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Niki saq pertama. Saq keduan, asyukru bil janan, ay bil qalbi. Tengiring bersyukur isiq ate angen, artin lamun tuah iniq tao bersyukur isiq ucapan, mukaring tepetetu isiq angen ate pelungguh side tiang niki. Kendeq saq toq luah doang toq kena alhamdulillah, laguq leq dalem ndeq tenerima, ndeq tesyukur. Nah, niki harus sesuai Ie peruniq-uniq te, ie perangen te atau ie perangen, ie peruniq-uniq te. Saq ketelu ndeq sempurna dait ndeq teparan dengan bersyukur para jemaah, lamun te ndeqman bi asyukru bil arkan ay al jawarih. Tengiring bersyukur isiq tingkah laku karya pegawean pelungguh side tiang niki saq bilang jelo. Nah, lamun tuah tao laksana karya telu macem caran dengan bersyukur niki, ie saq teparan aran dengan tetu-tetu bersyukur. Lamun masih leq ucapan doang jaq ndeqman teparan aran syukur. Pelungguh side tiang mangkin niki teicanin rizki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq lueq, batin mako lueq, batin kacang lueq, jagung apalagi sebia luar biasa. Cara ndeq ngiring syukuri ndeq sekedar alhamdulillah, laguq telaksana, tekaryang iruan syukur niki, kenyataang iruan syukur niki leq dalem irup pelungguh side tiang saq bilang jelo. Berembe carane? Mana-mana 1000 due tesisihang oleq rizki pelungguh side tiang niki tipaq dengan saq butuh. Ie cara bersyukur. Nah, niki insyaallah teromboq nenoh syukur niki. Namun pelungguh side tiang niki masih teicanin kesehatan, keafiatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mutlaksana eruan kesehatan niki ojok barang saq solah ibadah, maraq tadah pengiringan pelungguh side tiang leq kelemaq mangkin niki, maka insyaallah kesehatan niki yen teromboq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Amaq-amaq tiang, lamun tao ini bersyukur ojok sebiniqan tan saq tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, luar biasa seninang taat bakti ojok aku isiq amaq-amaq tiang, tuaq-tuaq tiang niki. Ape juaq entan saq tesuruq pasti matiq doang rajin ibadah. Lamun tao bersyukur, insyaallah ie side teromboqang, amaq. Side teromboqang. Saq mula sekeq ini en teromboq jari due. Saq mula due ini en teromboq jari telu. Saq mula telu ini en teromboq jari empat. Ie mpoq teperlu kereng-kereng bersyukur. Laguq lamun masalah niki para jamaah, nikmat niki araq saq sipat bentuken abstrak atau nyata atau araq saq memang makna secara maknawi. Artin para jamaah ndeq nape nane neq bersyukur, wayahan tiang, amaq tiang, tuaq tiang mangkin niki bersyukur entan saq tican sebiniqan saq solehah. Muen teromboq empat ndeq maraq niki doang kenang para jamaah. Bisa saja niki, walaupun saq tican sekeq laguq niki rasa empat. Nah, sekeq laguq rasa empat. Atau ini kadang-kadang sekeq teromboq jari empat. Nah, niki jambeh ken pilih siq jamaah bini. Nah, oleh karena niki para jamaah, ie cara ternyataang ruan syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq keduan, dendeq tebae abot, males haturkan selawat dan salam tipaq Nabi pelungguh side tiang, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Sengaq para jamaah, cara pelungguh side tiang niki cinta tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dengan banyak membaca selawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap nama Baginda, setiap pasengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebut, maka pelungguh side tiang niki tetap sampaikan, haturkan selawat dan salam tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat niki para jamaah artin niki tenunas keselamatan. Yau. Angkaq meno, Ustaz. Dong kenyingkan saq baca selawat, tunasang Nabi Muhammad adeq saq selamat meno. Sementara selawat niki maknan adalah memohon keselamatan. Dong kenyingkan saq baca selawat, ite ne tunasang Nabi Muhammad adeq saq selamat. Ndeq napoq Nabi Muhammad ni wan taq tampunang ruang dosa salaq saq laeq mbekeq saq yaq datengen. Wah, apa makna, napa guna ndeq baca selawat tunasang keselamatan tipaq Nabi Muhammad? Jadi selawat niki para jamaah ibarat gelas saq tisiqang isiq aiq. Nah, gelas niki lamun penoq, nah niki ibarat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anden tisiqang malik gelas saq wah penoq ni isiq aiq malik, maka aiq niki tentu yaq ngelek malik, tulak, membeludak aiq niki. Nah, aliran aiq niki, ie saq tulak tipaq pelungguh side tiang. Artin para jamaah, setiap pelungguh side tiang niki sampaikan selawat, tentu selawat niki sejatine tulak tipaq pelungguh side tiang niki. Amin ya rabbal alamin. Ye, mpok tekereng baca selawat. Aing jaq sebenar ndeq butuh Nabi selawat pelungguh side tiang niki. Pelungguh side tiang saq butuh berselawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ulama bebasa atau pengandikan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alamatu hubbillah wa rasulihi hubbu dzikrillah wa rasulihi." Tandem pelungguh side tiang niki tunah kangen cinta tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulullah adalah hubbu dzikrillah wa hubbu dzikri Rasulillah, adalah lueq seneng demen tesebut pasengan Allah dengan zikir kepada Allah, dait endah tetep sering tesebut pasengan Baginda Rasulullah melalui selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie tandoq dengan cinta tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sering sebut. Ndeq mbinan noh maraq amaq-amaq tiang laeq saq masih bajang. Nah, lamun side beberayan, pasti laeq berayan side doang mun side sebut aran. Demen Icuk aran berayan jaq, serinihne Icuk doang. Aku jaq Icuk. Kediq-kediq Icuk. Ndeq nuah baeq sebut Sodah jaqan. Icuk kanyan. Tidak ada lain tanpa Icuk. Tandang Icuk bih siq hafal, bendang Icuk bih ketaoq engke doang, bungus bale Icuk ketaoq engke doang beandangan. Lamun dengan nuah kedung cinta kepada kekasih. Ampure niki. Mangkin tangeq jujur, Ustaz. Yang masih laeq menun dah kenyingkan pengalaman, artine. Mu saq toq teberangen laeq ampure, Ustaz. Santri Sirajul Huda laeq. Niki rahasia lagu niki ya. Laun baraq side tu. Artin tentu sampai mangkin masih ingat. Lamun dengan tunah kangen cinta kepada kekasih. Masih teinget. Warna tas masih teinget. Artinya masih sekolah lah ya. Andang balen masih teinget. Dan niki lamun dengan wah kedung tunah kangen cinta kepada para kekasih. Al mar'u liman yuhibbu muti'un. Setiap orang kepada orang yang dia cintai, maka dia akan taat bakti kepada orang yang dia cintai. Ketaon doang niki para jamaah. Nah, semenua juaq pelungguh side tiang niki, lamun tetu tunah kangen cinta Baginda Rasulullah, maka tentu sering tesebut pasengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semenua juaq, lamun pelungguh side tiang niki tunah kangen cinta tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu pelungguh side tiang niki seneng tesebut asma Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, seneng tetiraq zikir, seneng tiraq baca tahlil dan seterus. Nah niki, mangkin araq balaq-balaq te lalo zikir kan ila-ila maraq basan Tuan Guru Muhammad Saleh. Nah niki. Padahal ie langan te nyataang ruan cinta pelungguh side tiang niki tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun saq la ilaha illallah, luar biasa niki para jamaah. Lamun nikmati, hayati ruan kalimat la ilaha illallah, men ate angen pelungguh side tiang niki. Kadang ariq-ariq tiang saq bajang-bajang niki mbe entane iniq men ate angen baca la ilaha illallah enggaq linangen gerupuk. Ngiring dengan zikir, ya. La ilaha illallah. Mudah saq kaputan bareh nire. Malem nelung pengen kaum mayung jaq niki, malem nelung mitu jaq lueq wah dateng. Kaputan masalah. Ya. Mun malem pertama jaq sengaq saq biasa neteh, lamun leq kong mayung. Mun taq sekediq, sekediq hadir. Heran dang niki. Laguq niki kanak bajang. Insyaallah saq toaq-toaq niki jaq ndeq naraq piangen kerupuk ya niki. Laguq ndeq nia tujuan para jamaah. Sehingga napi basan ulama, "La yanfa'uka tauhidul lisan ma'a syirkil qalbi." Ndeq naraq kenan ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah laguq ate angen tesyirik peduaq neneq te dalem ate pelungguh side tiang niki. La ilaha illallah. Nane kemauq gerupuk uninangen. La ilaha illallah. Karing seberaq jaq ni bisoq imat kaputan nane jaq ni. Berarti ie saq teparan aran syirik. La yanfa'uka tauhidul lisan. Daraq kenan saq kena ucapan la ilaha illallah ma'a syirkil qalbi, laguq pebareng te sirik leq dalem angen te niki para jamaah. Semenuan juaq dalem kelampan irup pelungguh side tiang niki saq bilang jelo para jamaah. Ye toq nyata ruan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah para jamaah sebenar leq amal pegawean pelungguh side tiang niki saq bilang jelo. Daraq kenan te masih zikir la ilaha illallah, la ma'buda illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah, la ma'buda illallah. Tidak ada yang pantas cocok disembah kecuali Allah. Laguq kadang-kadang bareh liluah suahan tesaq engkah zikir, engkah neneq mut sembah. Pegawean mut sembah, kepeng mut sembah. Ya, bangket mut sembah, padahal wah taq tempoh untuk gawe ibadah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mumben tane iniq saq kena tatmainnul qulub, tenang ate angen lantaran kalimat la ilaha illallah, sementara leq dalem irup pelungguh side tiang saq bilang jelo kalimat la ilaha illallah niki ndeq tuah bae nyatayang leq dalem irup pelungguh side tiang saq bilang jelo. Araq sekedar saq la ilaha illallah doang wah jari niki. La ilaha. Di maq zikir 1000 ni laguq mun ndeq tuah amalan, ndeq tuah nyatayang ngejaan. Daraq kenang para jamaah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lelah, lelah, lelah. Delaq ema, delaq ema, kong mayung jaq siq gonteng keq laung. Delaq ema, delaq ema. Nah, niki. Mau apa lagi ente? Jadi, tenikmati ya para jamaah masa zikir. Ya ampun, lamun zikir niki basan ulama, ampure. Ande ndeq zikir, tu lafat niki nyingkat leq, apa ni teparan, leq bawaq dada bagian kiri. Ye toq tepetutuq saq kalimat tauhid niki. Jadi ande ndeq mulai ya la ilaha illallah. Nah, kenyingkat saq illallah niki, ye tao te, apa naran, petutuq elah lafat niki. Sehingga ye tao posisin ate niki. Leq bawaq dada agak kirian sekediq. Ye basan ulama tasawuf niki. Nah, niki ye basan. Jadi harus tehayati ye makna niki. Mun tenyatayang leq dalem irup pelungguh side tiang saq bilang jelo. Nah, niki. Kembali jok saq baruq para jamaah, tande pelungguh side tiang niki cinta tipaq Allah, cinta tipaq Baginda Rasulullah, paling endeqen tesebut pasengan Deside Allah, tesebut pasengan Rasulullah, mun tenyatayang leq dalem irup pelungguh side tiang niki saq bilang jelo. Nah, niki carante aplikasiang rasa cinta kita kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih mangkin niki momen masih maulid. Akhir maulid mangkin, iye wah, carante rayang ruan maulid atau hari kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Bagaimana cara kita mencintai Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mangkin ye unin teketuan. Cangkaq merayaan maulid. Apa dalil rayaan maulid? Adik-adik saninan, katakan kepada mereka, kami merayakan Maulid Nabi sebagai wujud dari rasa cinta kami kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan cinta cinta kami kepada Baginda Rasulullah tidak membutuhkan dalil untuk mencintai Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq perlu dalil untuk mengadakan maulid, ndeq perlu dalil untuk mencintai Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada bekeq sida ari. Ya, saq bajang. Ande sida meleq, sai mun sida meleq. Araq dalil sida meleq ah. Ya. Araq sida berangen nane. Iya unin saq ninane, sida kena meno ya. Aku mencintaimu unin. Teketuan, mana dalilmu? Wah kena meno. Ya. Jangan tanyakan dalil kalau masalah perasaan. Ya. La tas'alni lima uhibbuka, basan ulama. Jangan sekali-kali kamu menanyakan kenapa saya mencintaimu. Jangan sekali-kali kamu menanyakan kenapa saya mencintaimu. Ya. Lianna hadzal hubbu ala ra'yi wa madhhabi. Ya, ini syair-syair Arab. Karena inilah cinta menurut pandanganku, inilah cinta menurut mazhabku. Cinta tidak butuh dalil untuk membuktikannya. Sehingga sida nina anak-anak, lamun tekena bareh, apa bukti cinta niki? Dendeq mangkin macem-macem. Meleq kemudian apa bukti nuni? Meleq tebuktiang doang, nggih. Lamun meleq tebuktiang, nggih. Saya butuh bukti cintamu, misal unin tekena, nggih. Apa bukti nun? Suruq nggatian sembahyang bae, nggih. Lamun ne pacu sembahyang, iya wah bukti nek cinta ojok aku. Unin sida kena laun, nggih. Lamun meleq bukti, ya. Sengaq kembeqen, nggih. Lamun tuah rajin sujud, lamun tuah taat bakti ibadah, sembahyang, lamun tuah ndeq tinggalan sembahyang, iya wah nu jadi bukti cinta ne jok nia. Lamun sembahyang doang bani ne tinggalan, apalagi lemaq nia bili ne keen. Nah, menu. Sembahyang doang perintah Neneq. Bani ne tinggalan nggih. Mun ikaling manusia, aku mencintaimu ni. Bareh engat dengan saq lebih inges jaq bili ne keen. Lebih-lebih manusia. Perintah Neneq. Mun tinggalan sembahyang niki. Oleh karena itu, untuk mencintai Rasulullah, kita tidak membutuhkan dalil. Saq kedua, cara pelungguh sida tiang niki. Bukti yang nyatanya ruan cinta pelungguh sida tiang niki tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu dengan menjalankan apa yang diperintah oleh Allah dan apa yang diperintah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laeq tuaq lamun sida suruq siq berayan sida ponggoq gabah sekintan. Melen sida laeq nggih. Ndeq bukasaq sih. Ya. Lamun dengan tetu tunah berayan apapun yang tesuruq. Kawan doang, ndeq araq-aran ujan, ndeq araq-aran panas, ya. Demi seseorang yang dicintai. Semenoan juaq pelungguh sida tiang niki lamun tetu tunah kangen Baginda Rasulullah, tentu sebenar napi entan saq teperintah siq Nabi atas gaweq doang. Ya. Mun ane sekedar teq ngaraqang maulid daraq kena, sekedar teq beselawat daraq kena, laguq entan saq suruq jadi dinikmati. Shallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyang keq maraq entan saq ajah kemo. Iya basan Nabi, laguq kadang-kadang ite ndeq tuah mele sembahyang. Mun betoq bukti cinta pelungguh sida tiang tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena niki para jamaah, dendeq tepinaq sakit angen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lantaran pelungguh sida tiang niki ndeq tuah bae taat bakti tipaq Baginda Rasulullah dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq tesakitang, dendeq tepiaq sedih hati Baginda Rasulullah lantaran tingkah laku pelungguh sida tiang niki saq ndeq kena. Sedih Baginda Rasulullah. Lamun wah sakit angen niki para jamaah, daraq oat. Nggih, daraq oat, susah, ande naraq doang susah. Ya, ini tejaq apa ngedengar laguq tetep doang inget. Nah niki. Iya pun napi basan ulama di dalam pelajaran-pelajaran balaghah, dalam syair, "Innal qulub idza tanafara wudduha." Basan ulama, Innal qulub idza tanafara wudduha. Sesungguhnya hati ini jika hilang rasa cintanya, misluz zujajah, kasruha la yujbar, bagaikan pecahan kaca yang tidak bisa disatukan kembali. Lamun wah ate angen ni para jamaah, wah telang rasa cinta, wah telang wah engkah tunah pelungguh sida tiang niki, bagaikan pecahan kaca saq ndeq embau tesambung malik. Gelas niki mangkin lamun tepelewas, anden teq lim, taun jaq telim barangkali, laguq masih doang araq gelatan-gelatan ondos saq telim. Nah niki, lamun wah ate seda, sehingga dendeq tepinaq ate batur seda lebih-lebih hatinya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah niki. Hadirin jamaah kaum muslimin, jamaah majelis taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Laguq segerah jam ngebang, Ustaz. Ya, ndeq tao-tao nyampeang saq ngoneq-ngoneq niki dah. Jam ngebang jaq luar biasa niki dah. Nggih. Berat, nggih. Berat ngebang. Nggih. Gila, Pak. Jadi niki. Nggih, bener jaq. Aran jaq jari be jantan saq teperintah, nggih. Biasaan jamaah gitu. Nah niki para jamaah, jadi pelungguh sida tiang niki paling ngendeq. Sebenar lamun dah laksana ruang perintah Allah, laksana ruang perintah Rasulullah, aman wah hirup niki. Aman wah hirup niki. Dan lebih-lebih kita tanamkan rasa cinta ini kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laeq sopoq jelo para jamaah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serminang sopoq sahabat kenyingkal laloq nganjeng leq lawang. Ya. Demen maraq niki bebasa Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tipaq sahabat saq lainan. Napi basan Baginda Nabi, "Eh, sahabat, mele ne serioq salah sopoq kekasih Allah, salah sopoq ahli surganya Allah, salah sopoq saq wajib neq tama surganya Allah Subhanahu wa taala." "Nggih, nunasang. Ya Rasulullah, saq mbeq nia?" "Termasuk dengan saq jari kekasih Allah saq wajib neq tama surga adalah dengan saq kenyingkan nganjeng leq lawang senu. Saq nuq nuah wajib nupung ahli surga. Ya, ie ruan ahli surga." Ie basan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sahabat Ibnu Umar, para jamaah, penasaran. Apa wah gawe isiq batur sahabat senian yang pun saq teparan isiq Baginda Rasulullah, nia adalah penghuni surganya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga leq dalem sopoq jelo, lalo ne mareq jok balen sahabat saq tekena jari penghuni surga. Jadi Ibnu Umar niki salah sopoq sahabat bepasengan Ibnu Umar, lalo ne mareq ojok balen sahabat saq tecap yaq tama surga siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penasaran lalo, apa pegawean manusia ni nampuk saq sanget isiq, apa naran, tekena siq Baginda Rasulullah entan saq wajib tama surga, ahli surganya Allah Subhanahu wa taala. Mareq jaq menu, anden cara mangkin araq jam, jam 10 tures, sahabat saq tekena tama surga baruq niki, gaq emporoq tindoq. Demen ongkah sembahyang maghrib, isya, istirahat. Ya. Tures jam 12, masih pirem. Ya. Tures jam 3, masih pirem. Deq cara tahajud ke apa? Sahabat saq baruq niki. Inting ke doang siq Ibnu Umar, apa gawe dengan seni? Saq menu lalo entan saq tekena siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai subuh enggak entan sembahyang niki, kenyingkan sembahyang subuh. Jadi sahabat niki para jamaah ndeq naraq pegawean saq istimewa. Ndeq naraq ibadah saq luar biasa. Enggak entan mung gawe pegawean wajib. Sembahyang lima waktu. Terus ande neq puasa, bezakat, enggak. Selebih niki ndeq naraq pegawean-pegawean saq istimewa. Sehingga demen maraq niki heran Ibnu Umar. Mum beketuan terus ojok batur saq baruq, sahabat saq baruq niki. "Eh, sahabat. Meni basan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sida niki menjadi kekasih Allah dan sida niki adalah ahli syurganya Allah Subhanahu wa taala. Mun nunasang napi jaq amalan sida ampun saq teparan jari penghuni syurga siq Nabi. Sementara semalam suntuk ndeq kuah tindoq siq kinte sida. Apa jaga jari pegawean, rajin tahajud, jaga rajin baca Al-Quran, laguq selama semalam suntuk, pirem doang puruq sida demen sida engkah sembahyang Isya. Nunasang, apa sebenarnya jari pegawean ampun saq tecap sebagai ahli surganya Allah Subhanahu wa taala? Tejawab siq sahabat saq baruqn. Mele neke taon. Nggih, nunasang. Sida baraq dah. Sang taon tangeq tiru. Napi sin tejawab siq sahabat niki, para jamaah? "Inni abitu wa laisa fi qalbi ghasyun aw ghillun li ahadin minal muslimin." Aku ni ndeq naraq pegawean saq luar biasa istimewa maraq batur-batur saq lainan. Laguq inni abitu, kenyingkang setiap kali engkeaq tindoq basan batur niki, para jamaah, wa laisa fi qalbi ghasyun aw ghillun. Ndeq naraq bae entang kuah yaq benci, ndeq kuah bae yaq gedek dengki ojok batur. Demeng kuah aran neq tindoq jaq, ande nape jaga permasalahan koneq, uwah tekena meni, uwah tekena menu. Ane muq kuah yaq tindoq jaq, muq petelang selapuqan perasaan-perasaan iri dengki saq baruq, perasaan-perasaan ndeq seneng saq baruq niki. Laisa fi qalbi ghasyun aw ghillun. Ndeq araq bae saq menu saq meni dalem angen. Sehingga demeng kuah engkah sembahyang Isya, petelang kenu selapuqan muq tindoq. Iya wah enggaq nu jari amalan tu. Iya basan sahabat saq baruq. Arti napi, para jamaah? Sehingga ulama bebahasa, ternyata cinta ini salah satunya syarat pelungguh sida tiang niki untuk mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa taala. Basan ariq-ariq tang saq SMK niki, the power of love. Quwwatul hubbi. Nah, bahasa Arab, sengaq araq pidato bahasa Arab baruq. Nggih. Lamun leq Sirajul Huda niki araq English camp, nggih. Insyaallah lemaq lamun sida mele Arabic camp jaq, tuh pesantren alam kong mayung tao sida berajah, nggih. Nah, ya. Arabic camp. Oh, Arabic camp. Temiluan leq Sirajul Huda. Nah, ndeq temele kalah siq Sirajul Huda ya dah. Nah, niki. Jadi, enggaq namalang saq baruq, ndeq nuah saq iri dengki ojok manusia, ojok batur. Sahabat saq baruq sehingga dia dijuluki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai ahli surganya Allah Subhanahu wa taala. Kembali ojok saq baruq, para jamaah, jari tandang pelungguh sida tiang niki bukti tunah kangen cinta tipaq Rasulullah. Haq kedua adalah paling endeq. Saq kedua, setelah sering menyebut nama Allah dan Rasulullah, maka kita menjalankan semua perintah Allah dan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya, mpok pacu-pacu ngaji, pacu-pacu ibadah, para jamaah. Aing jaq kenyingkang saq ngaji tengaji. Begawean jaq begawean. Dendeq temasih begawean lamun wayan dengan ngaji. Menu endah dendeq te ngaji lamun te wayan te begawean. Niki menurut tiang, ampure. Sehingga mohon maaf, mun bau jaq endah panitia, dendeq tepiaq acara pengajian, papah dengan saq kenyingkan udeq begawean, ya. Mengganggu kadang-kadang. Mben dane ini hadir jamaah. Piaq acara pengajian dengan kenyingkan ngurek-ngurek. Jam 9, laguq mangkin kan wah sesuai, wah jam 11 niki. Wah yang dendeq lalo ojok bangket baruq wah selesai, wah tulak kan. Ni bareh jam 8, jam 9 niki. Dengan masih udeq raok leq bangket. Mumben ta ne ini bau hadir. Mun taq tesindir doang langan ente saq ndeq girang ngaji, udah laguq dengan te sibuk leq pegawean. Ya, para jamaah. Sehingga laeq dalam sopoq jelo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenyingkan icanin jamaah pengajian maraq pelungguh sida tiang mangkin niki. Kenyingkan saq icanin jamaah pengajian niki araq dengan liwat pongkoq tambah. Nggih. Sindir terus siq sahabat saq lainan. Ya. Ane iya, kan batur tiang jaq ndeq girang ngaji. Mun araq pengajian ndeq nuah bae ngaji. Tejawab siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Eh, Pegawean saq paling solah nenun adalah dengan saq begawean isiq imam mesaq. Nah, niki jawaban Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi kenan para jamaah? Bisa jadi dengan saq liwat lalo begawean baru enun kenyingkan amalang ilmu ketimbang pelungguh side tiang saq kenyingkan teberajah ilmu. Kemangkin niki pelungguh side tiang kenyingkan teberajah ilmu mbentan saq ibadah tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan-jangan dengan saq lalo nambah baru enun kenyingkan amalang ilmu. Berarti nia ontaq juluan amalang ketimbang pelungguh side tiang niki saq masih tengaji maraq pengiringan pelungguh side tiang mangkin niki. Embe kenan ibadah? Kan tesuruq dalam Al-Quran, adeq saq boyaq ruan rizkinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entan te saq boyaq rizki Neneq ni termasuk ibadah endah. Lamun te niatang. Nah, niat ibadah masih nu. Kenyingkan gawe ibadah, kenyingkan laksana ruan unin ajian. Ita kan baru tengaji. Ndeq teman laksana pengajian senu. Nah, niki. Ainge ndeq te bela dengan saq lalo anu enjaq niki nggih begawean. Artin para jamaah silaq tengaji-ngaji. Lamun araq waktu, lamun ndeq araq waktu niki sibuk lalo ketimbang neq geseng bareh makun jaq aran ie ben juluq. Maraq likong mayung ubian dengan julat likong mayung dang toq tubi. Nggih. Napi aranan kandang manuk niki? Laila jam 12 niki. Iya toq jam 12 ubian iya toq julat. Nah, kebakaran dang saq ubian. Nah, kendeq saq maraq niki. Nah, mu saq mulai jadi sangun ibadah. Mu burung temauq besangun ibadah. Lantaran siq tengaji-ngaji lonto, ampure niki. Ngaji niki sanget isiq penting para jamaah. Laguq lamun teq ngaji-ngaji lonto, ndaraq langan teq boyaq rizkinya Allah jaqan. Sang lapah tejaga dang. Panas tian tejaga nggih. Ndaraq ji modal teq ngaji. Ndaraq ji modal teq nelun bareh toq pengajian. Sehingga laeq para jamaah, satu-satunya niki, di dalam sopoq kesempatan tiang cerita malik niki, ya. Di dalam sopoq kesempatan niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpapasan, bedait bekeq sopoq sahabat saq bepasengan Sa'ad bin Mu'az Al-Ansari. Ie pasengan sahabat niki. Deweq mecunduk bedait Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sahabat niki, besalaman. Cara pelungguh side tiang niki, "Assalamualaikum," besalaman. Demen wah dema keiman siq Nabi sahabat niki, mulai nidap iman sahabat niki. Kasar-kasar. Oh, demen wah serminang siq Nabi, ternyata iman sahabat niki, ie melepuh, ie beletung, ie loik apa loik, segerah deq loik. Ya, beletung wah ni, araq tu saq lokap-lokap sekediq anu kasar, ande ndeq siarah, ide batu kurang lebih, ngono lah. Mu ie saq aseq laloq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serminang sopoq sahabat saq menu laloq ruan iman. Mu ie saq ketuan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muaz, ma hadha alladhi iktasabat yadaka?" Eh Muaz, ape jaq wah gaweq yaq mboq meni laloq ruan iman? Wah kembeq yaq mboq meni laloq kekasar iman? Sangkaq meni laloq ruan beletung iman? Ande basan pelungguh side tiang saq girang anu baturun, meni mide batu iman. Ah. Laguq ndeq nuah base niki Nabi jan. Nggih. Ya sahabat, nunasang, wah kembeq jaq ampoq meni laloq ruan iman? Tejawab terus sahabat, "Ya Rasulullah, ampure. Ie wah ruan keadaan tiang niki. Yaq mpoq meni ruan iman tang beletung, yaq mpoq meni ruan iman tang lukeq, yaq mpoq meni ruan iman tang melepuh. Sengaq enggaq jadi pegawean tang tiang. Lalo angkat tambah, lalo anu, apa naran, boyaq batu, amer batu. Nggih. Lalo amer batu, lalo nambah. Enggaq wah jadi pegawean tang. Ie mpoq saq. Aru meneq siq iman Ustaz Jumaili jaq sanget siq nalus beliau jaq. Kurang lebih meni kan. Ie wah ruan pegawean tang Rasulullah, ie pun sampai meni ruan keadaan iman tiang. Satu-satunya sahabat yang dicium tangannya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada lain adalah sahabat Sa'ad bin Mu'az Al-Ansari. Tidak ada satupun Seorang sahabat yang pernah dicium tangannya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika mendengar pengakuan jawaban daripada Sa'ad bin Mu'az Al-Ansari dengan keadaannya seperti itu, lalu merindinglah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memegang tangan sahabat dan menciumnya. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Hadhihi yadun la tamassuhan naru abadan." Ni ruan ime-ime saq ndeqne mungkin ndeq tesentuh isiq api neraka. Inilah tangan-tangan yang tidak akan pernah disentuh oleh api neraka. Jauh dari api neraka. Berkat saq pacu laloq boyaq kepeng, pacu boyaq rezeki jari sangun ibadah. Ni ruan ime saq haram ndeq tesentuh isiq api neraka. Pengandikan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq tergantung niat, para jamaah nggih. Ie pun silaq selapuq ruan pegawean lamun bau jaq teniatang. Lalu begawean niat, lalu ngaji sekolah niat, ngaji endah niat. Mangkin tengaji laguq niat jaq enggak niat, arah ndeq semen ndeq ngaji. Ite doang ni ndeq wah penggitan. Berarti niat anu jaq. Ndeq murni niat ngaji. Salaq masih maraq niki, para jamaah. Ie pun tergantung ni niat. Oleh niki para jamaah, silaq tejariang selapuq karya pelungguh side tiang niki untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie noh, ie pun di dalam ayat Jumat niki napi pengandikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah, fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'." Eh, dengan-dengan saq beriman, idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah, lamun ewah tempoh gawe ibadah sembahyang Jumat, fas'au ila dzikrillah, aruan tane lalo bejumat, aruan tane sembahyang, wa dzarul bai', menun tane berusaha. Pengandikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq araq sambungan ayat niki, para jamaah. "Fa idza qudiyatis shalat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Aneh lamun ewah engkah gawe ibadah, lamun ewah engkah sembahyang, fantashiru fil ardi, boyaq rezekin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq ndoq jelok tedoang, dendeq zikir, tahajud. Bentan teq mauq rezeki mun paran, neq demen teq bedoa langsung neq pluk uni netunan 10 juta teq julun ta. Nah, niki jaq yang paling penting, maraq bahasan Roma ya. Usaha dan doa, doa dan usaha. Nah, niki penting para jamaah. Harus dua hal niki laksana. Laguq para jamaah, dendeq embahe pegawean niki ye laleang pelungguh side tiang niki untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah. Dendeq jariang harta benda, dendeq jariang bija jaring pelungguh side tiang niki, ye siteq sibuk sehingga lupa untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ie pun penting imbang dunia akhirat. Nah, niki saq penting. Kan gak doang jadi doa toleq laeq. Rabbana atina fid dunya hasanah. Laguq lain tujuan, dasanah kenan meleq siq Roy jaq nu. Niki murut tiang niki leq Tubi nggih, Roy. Ya. Ya. Kebahagiaan bersama dasanah kenan. Di dunia, bekeq di akhirat lemaq. Ya kenan dunia jaq tujuan nggih. Ahmad Roy. Jadi para jamaah, kembali ojok saq baruqen, iya wah caran tecinta tipaq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat dari Rasulullah niki sebenar ndeq jauq beda maraq pelungguh side tiang niki caran kelampan irup. Cuma beliau manusia biasa, tapi bukan manusia pada biasanya. Anden wayan bejoraq, bejoraq masih Nabi para jamaah. Ndeq saq yaq kaku maraq bayangan pelungguh side tiang, saget tasbih doang, jauq Nabi bejubah doang misalan. Ndeq maraq niki. Jari Nabi niki para jamaah ndeq mbina masih maraq pelungguh side tiang cara bekelampan irup dalam artian wayan ibadah-ibadah, begawean-begawean, ini saq lagaq lekong belah napi aran niki bejoraq. Maraq niki masih baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga andenan empoh sahabat siq Nabi, Misal cara Nabi bejoraq niki, ya. Ya Zul Udhunain. Nah, iya bahasan Nabi. Anden empoh sopoq sahabat. Ya sahibi atau ya Zal Udhunain. Eh, batur, kamu saq bedoe dua loang irung. Nah, iya bahasan Nabi. Kamu ni saq bedoe dua loang irung ni. Mikir sahabat. Dua menu loang irung kunin. Nah, ne sadar entan bedoe dua loang irung. Artinen iya wah cara bejoraq Nabi. Sehingga laeq araq dengan-dengan toaq niki para jamaah, dengan toaq-toaq gati niki. Tunasang tipaq Baginda Rasulullah, ngusulan tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, tunas gamaq ya Rasulullah, sida doang tang adeq saq bau tama surga. Iya bahasan dengan toaq saq baruq. Napi unin dijawab siq Nabi, "Innal ajuz la tadkhuluhal jannah." Eh, mun toaq-toaq maraq sida jaq ndeq tama surga, ya bahasan Nabi. Mun nangis saq toaq baruqen, segera ke ndeq tama surga, larin de saq toaq mun ndeq tama te surga. Ya tejawab malik siq Nabi, tetu ndeq tama surga lamun toaq-toaq maraq sida, laguq lamun solah pegawean sida lemaq, tetulakang oreq jok dara, apa naran, maraq ruan sida saq dara laeq lain sida tulakang lemaq. Iya tama surga dengan dara-dara umur-umuran ariq-ariq tiang niki, kurang lebih lah niki. Iya saq tama surga, lamun toaq-toaq jaq memang tetu ndeq tama surga. Artin para jamaah, iya caran Baginda Rasulullah saq joraq sahabat, ya, joraq umat niki. Pada sebenarnya pelungguh sida tiang niki, ya. Sehingga laeq araq sahabat bepasengan Nuaiman. Ya, barangkali wah tiang sampeang niki. Nuaiman niki manusia telah. Bahasa kaum Mayung jaq telah. Bahasa Brombo jaq tele. Ya. Gak ada aja tekesah niki mun Brombo montong bila jaq, mun taq saq dengan beli nasi niki apa aran beli nasi? Kepu tenten. Mun kaum Mayung jangan doang sih. Lupa tagih cerita niki. Kepu tenten, beli nasi kaput. Apa naran beli nasi mau sida kelorete ini. Ndeq, kepu tenten ini. Ya. Nah. Araq sahabat bepasengan Nuaiman. Nuaiman niki sangat disiq telah niki. Girang gelut batur. Girangan pokok araq doang tan endahang batur dan searan Nuaiman. Laguq sangat isiq tetunah kangen tecinta siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enggaq siq embau keleleq Nabi Nuaiman. Pada ke araq di antara pelungguh sida tiang maraq meni kan. Mun dateng nia jaq, araq doang cerita kan. Mun taq keleleq tedoang isiq kan. Nah, meno masih sahabat, araq bepasengan Nuaiman, lamun dateng Nuaiman, jaq senyum doang Nabi. Bahagia. Andai ngenyingkah susah Nabi, mun dateng Nuaiman, jaq engkah susah. Nah niki. Laguq tadah gedokan sekediq searan Nuaiman. Laguq sangat siq tunah siq Nabi. Sehingga laeq searan Nuaiman niki para jamaah, wah lampaq di sopoq taoq, mau bedait bekeq dengan buta. Searan Nuaiman. Bedait jaq bekeq dengan buta niki, mau dengan buta niki melet laloq liq aiq. Basa kaum Mayung jaq melen nai. Oh, beketuan, bedait bekeq Nuaiman saq buta niki. Eh, Pak. Melet laloq ke nai uni kan, melet laloq ke liq aiq uni. Mun mbe toq WC, mbe toq jeding isiqen. Oh, melen sida liq aiq uni Nuaiman. Aran janoq telah Nuaiman. Enteh. Sida turut kok, sida tegen karena janoq buta dengan trenden terus. Demen trenden meno mu tejauq siq Nuaiman toq masjid. Masjidnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu demen wah dateng masjid Rasulullah, mun suruq enai toq jelok masjid. Siq Nuaiman. Mun masjid cara laeq ndeq maraq niki. Mun laeq dengan sekedar teken-teken mun taq tatep isiq pelepah daun kurma. Ande mangkin misal leq te sekedar tatep siq kelansah. Nggih. Iya cara masjid Nabi laeq, aran jaq ndeqman modern. Namun terus Nah, sida upo ngene kira. Nah, tiang lanjutan nggih. Mudeme nuah dateng masjid, ye isiq Nuaiman, aneh, eta nuah aneh, taoq nyengking ye isiq. Mun tokon terus, dene tao, tetu ndeq WC ni, tetu lah. Girangin iniq sadu isiq Nuaiman. Eta nuah aneh, taoq tokon, nyengking. Ndaraq dengan ni waktu gitaang ku isiq Nuaiman. Mun sahabat kenyengkan sembahyang berjamaah leq muri. Mun ie toq julu taoq nyengkan ai. Saq aran saq buta baruq enu. Maiq Wahidah pendengan. Bau side bayangang. Ite nyengkan sembahyang mu araq dengan bukaq kering ento untuk negeh. Mun ben dan ndeq iniq tao sembahyang. Tao. Mun saq aran jamaah niki para sahabat nyengkan sembahyang niki, juru matiq mele aru salam wah. Nempuk dengan saq kenyengkan ai toq jelok masjid. Bareh jaq unin sahabat kejanjian dengan setia sangkaq neq bani laloq nai leq masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudeme nuah, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Mun langsung goyo newah zikir. Langsung en tempuk siq sahabat. Mudeme neq tempuk niki para jamaah, mun teserioq ternyata ie buta dengan enu. Burung terus tempuk. Akhir burung ngan sili. Sai suruq mu nai te nu ni? Aneh, kembeq nu ni? Ndeq ketaoq doe nai te nu ni. Sai jaq suruq kemu ni? Nunasang apa jaq taoq nai ni? Sangkaq bani lalo noq nai te ni. Masjidnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ite doang sekedar ndeq nganjeng, ndeq keruanan tan te ndeq bani. Bukamu sangkaq nai noq te bani lalo unin kena. Mun ngijik terus saq baruq buta niki para jamaah, ampure doang unin. Baruq sai enta baraq kedeq ketaon aranan. Mun iraq kojok kete ie taoq WC unin baraq ke. Mun maiq ben idap kenai leq te, ndeq ketaon dengan sembahyang endah leq muri unin. Ngintek sahabat, sai ngepeng pegawean. Laguq sekeq jaq sahabat, enggaq nunin. Aron ndeq naraq lain, wah ni jaq Nuaiman, wah ngepeng pegawean ni jaq ndaraq lain pokok. Nie doang paling telan leq gubuk seni. Lalo teboyaq Nuaiman. Macem nin teboyaq. Ngoneq-ngoneq kenyengkan nengkile, nyeken tedait. Mucengi. Wah ndaq ketaon ediq entan ya. Teboyaq, cengi saq aran Nuaiman. Iselon doang. Hei Nuaiman, pasti kamu anu. Apa jaq? Sangkaq suruq dengan nai toq jelok Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembeq nunin? Jauq sangkaq nontoq. Kembeq sangkaq, rariq saq suruq ni. Terganggu ne menu. Terganggu ntan noh kenyengkan sembahyang ni. Mbe entan ndeq sembahyang ini husuq leq julun dengan kenyengkan negeh. Mun tejawab terus siq Nuaiman. Lamun masih terganggu isiq manusia, kenyengkan saq sembahyang, lamun masih ndeq iniq husuq lantaran araq manusia leq julun, berarti ndeq eman ketaon ten dengan sembahyang. Unin Nuaiman. Oh. Galak tu unin. Lamun masih terganggu isiq makhluk, berarti ndeq eman tao hadirang Neneq leq dalem angen, kenyengkan sujud sembah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulang ekeq sembahyang. Unin Nuaiman. Gaya gede. Ya. Tedoq jam ampararan sahabat niki. Mu ndeq ketaon embasa sahabat ni burung tempuk Nuaiman. Aru nyos pelai terus Nuaiman. Nah, arti para jamaah, yang pun tetunah kangen Nuaiman niki memang sifat memang maraq menu mu. Apa naran, leq dalem ibadah jaq tetep maraq pelungguh side tiang niki. Anu tetu doang masih uni. Nah, kadang-kadang ite kenyengkan sembahyang leq masjid doang, ini temede paribasaq kanak, raring bejoraq. Raring saq tegampung niki. Ndeq benge tame tie. Kanak tian, ndeq ini husuq sembahyang unin. Berarti pade pikir saq baruq. Ya, pade wah nu. Sengaq Nabi para jamaah biasa niki, Hasan Husain, bayi nasi Nabi niki, andai neq sujud biasa niki teletiq, nah. Mun taq, apa naran, tesungkiq. Kenyengkan saq sujud Nabi, mun taq taiken doang Hasan Husain leq toaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andai nanu bareh mun taq tumbaq nentanen. Nah, niki ie caran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pelito ajah pelungguh side tiang niki, Sengaq lamun teq balaq kanak taek masjid, engkah lemaq ojok masjid. Masih juaq tu deh, terbes doang ku deh. Tidak wah taek ku din begerubar. Nah, niki. Hadirin jamaah kaum muslimin, jamaah majelis taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebagai penutup. Nah, niki alhamdulillah sampai jam ngebang jari niki. Biasa tiang nggak seberak kan ngaji dang. Terakhir para jamaah, sebenar entan saq rayaang Maulid Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki sejatin adalah ya terayaang Maulid pelungguh sida tiang. Entan saq peringati kelahiran Nabi sebenar nyingkan teperingati kelahiran pelungguh sida tiang. Sengaq kembeq para jamaah, sebab musabab araq Nabi niki ia dasar pelungguh sida tiang niki araq. Araq Nabi niki ia empuk tearaq ita. Kejarian Nabi niki sebenar ia empuk tejariang pelungguh sida tiang. Anden ndeq araq Nabi ndeq mungkin araq niki. Sebab Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ia empuk pengandika di sisi Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul aflak." Anden ndeq karena kamu Muhammad, ndeq keq jariang saq aran roi senu. Nah, kira-kira maq niki lah, ya, roi. Anden ndeq karena kamu Muhammad, ndeq keq jariang gumi pair manusia makhluk saq araq di bawon dunia apapun alam semesta ni. Cuman karena cinta aku ojok kamu Muhammad, ia empuk kejarian. Sehingga kejarian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah kejarian pelungguh sida tiang niki. Sehingga napi basan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ana minallah wal mu'minuna minni." Iya basan Nabi. Aku ni basan Nabi, asal kaku adalah Allah. Iya basan Nabi. "Wal mu'minuna minni," sementara orang-orang mukmin pelungguh sida tiang niki berasal oleh aku. Iya manik pengandikan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun teq runut niki para jamaah, Nabi Muhammad niki asalnya Allah dan pelungguh sida tiang niki asalnya adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anden daleman sekediq, ia empuk saq pertama kali laeq teciptaang adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur Muhammad niki berasal dari Allah Subhanahu wa taala dan kejarian pelungguh sida tiang niki berasal dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita berasal oleh Nur Muhammad, Nur Muhammad berasal dari Nurullah, adalah cahaya Allah Subhanahu wa taala. Artin para jamaah, pelungguh sida tiang niki berasal oleh neneq. Insya Allah lemaq et tulak ojok neneq. Ya. Sehingga para jamaah ampura, peragayang pelungguh sida tiang niki araq dua. Dua budaya awak. Araq awak kasar, araq awak halus. Nah, niki awak kasar urin teparan. Mbe oleh teciptaang awak kasar niki? Tanaq. Tanaq oleh teciptaang awak kasar niki para jamaah. Ia pun saq bermakna, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Tanaq ni laeq asal kejadian pelungguh sida tiang. Mu ia langan teq tulak, ia langan teq tebangkitang lemaq malik. Dasar tanaq. Sehingga lamun tuah ninggal dunia para jamaah, awak saq kasar niki jaq entulak ojok tanaq. Entulak ojok ulet, entulak ojok ulah limpan. Ia lineq tulak. Jadi berembe-rembe kesolah sida dane ari-ari inges. Sida jari tanaq doang. Berembe-rembe ke glowing sida nane. Glowing aran. Cara nane glowing ngunin. Nah, kalah-kalah minyak jeleng tok muan nane dengan ine nane si glowing kan. Dan anden teriq belincek kedesor. Bener lah. Jari, dimaq meni ruan keadaan pelungguh sida tiang, lamun tendeq imbange siq pesolah dalem niki para jamaah, enggaq noh lindeq tulak saq baruq niki. Asal tanaq awak kasar niki, maka entulak ojok tanaq. Laguq awak halus para jamaah, ruh pelungguh sida tiang niki, karena asalnya dulu adalah dari Nur Muhammad, Nur Muhammad niki asalnya adalah dari Nurullah, maka pelungguh sida tiang niki saq mula asal neneq, maka entulak ojok neneq. Ia toq bekadu saq kena, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Lamun awak halus pelungguh side tiang niki, ruh pelungguh side tiang niki jaq asal Neneq, ye saq tulak ojok Neneq. Laguq lamun ndeq tao tulak ojok Neneq, berarti ye saq kepunsaq. Kembeq napa kepunsaq? Sengaq laeq ndeq ketaon jalan. Mun dengan jok beso, mun ndeq ketaon jalan, kepunsaqan. Pelungguh side tiang niki lamun ndeq taon jalan tipaq Neneq, sampe jok Neneq, maka kepunsaq telemaq. Ye ampoq ndeq terimaq ruh te pelungguh side tiang niki. Sengaq kembeq? Otak kepunsaq. Mbe kena kepunsaq? Ndeq girang sembahyang, ndeq girang gawe ibadah, kepunsaq tenoh lemaq, para jamaah. Mun mbe entan adeq saq ndeq kepunsaq, tentu harus tebeketuan ojok dengan saq ketaon. Tiang ndeq tang ketaon aran beson, Ustaz Jumaili doang ketaon aran beson. Pasti Ustaz Jumaili lendang beketuan. Sebenarnya juga pelungguh side tiang niki, mbe jalan ndeq sampe ojok Neneq, tentu ada beketuan ojok dengan saq kenal Neneq, para alim, para ulama, para ustaz, para tuan guru, ye lain tebeketuan, ye lain tengaji, adeq saq ketaon jalan te uleq, mun ndeq ndaq kepunsaq lemaq. Nah niki, sehingga para jamaah, silaq adeq saq awak kasar te niki tulak ojok tanaq, mo awak halus niki adeq saq tulak endah ojok hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq meno keglowing muan side ari, ye keglowingan akhlak te. Dendeq muan te doang glowing. Ye pun apa unin doa becermin anu? Anak apa nih? Allahumma hassin khalqi kama hassanta khuluqi. Ya Allah, kaji nunas maraq entan side saq pesolah muan, pesowah ragan, maraq entan side saq peglowing muan, kira-kira meno? Ye gamaq entan side pesolah akhlak. Niki makna napi? Adeq saq solah luah dalem. Wallahu a'lam bissawab. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.